At Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Sa loob ng maraming taon, libo-libong pamilyang Pilipino ang walang maayos na tirahan. Hirap makakuha ng pabahay. Kung meron man, hindi angkop sa disenteng pamumuhay. Iisa ang pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ang mga pangarap niyo, ang pangarap din ng Pangulo. Kaya agad inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Hindi lang para magtayo ng mga bahay, kundi para ibalik ang pag-asa at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Noong nakaraang linggo, binalikan ng Pangulo ang ilan sa mga housing projects sa Pampanga para tiyakin na ang bawat pamilya may tunay na pagkakataong magkaroon ng sariling tirahan at ang bawat tahanan ligtas at dekalidad. Nakakatuwa makita at makita mo na mas maginhawa at mas maganda ang buhay ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Secretary Jose Ramon Aliling ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ngayon, lahat po ng modalities. Nandiyan po yung horizontal, house and lot. Ang dignidad ng pamilya ay, lalo na ang Pilipinong pamilya, ay pag nagkaroon siya ng sarili niyang bahay. Kwento ng mga residente, dahil sa mababang interes sa pabahay, naging mas abot-kaya ito para sa kanila. Ibinaba kasi ng gobyerno sa 1 to 3% ang subsidized interest rate para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng socialized housing project, alinsunod pa rin sa utos ng Pangulo. Yung mga kulang na bahay ay gagawan natin ng paraan upang lahat ng nangangailangan ng pabahay ay gagawin natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang disente at sariling tirahan na hindi lang pangarap, kundi tahanang nabubuksan para sa bawat Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. May-ada na kita, kabarangay, 12 minutos na nagkalabay ha alas 9 ha aga. Nasulod na kita, no, han second half na ha aton taramdan, ngadi na kita hiton lokal nga mga notisya para ina nga adlaw han Martes, Agosto 18. Aton taramdan, Sumat Estehanon. Kabakyang naton didi ha Master Control, hira Coach Eufem ngan adi pa may Engineer Mark. Transmitter, Chief Tay Joey, ha overall supervision ni Ate Ruth. Ate Pen Pumida, no, iton iyo kahampang. May-ada na ngani kita didi mga bisita, ano, ha stasyon, from Maydolong Municipal Police Station, Police Staff Sergeant Arsenio Baguio Jr., ngan Police Corporal Daniel Contado Jr. So, may-ada hira importante, ano, nga igpapahamtang yana nga aga. Pwede ta na siguro pasudlon, ano, Engineer Mark. Pero antes aton kuhaon, ano, an ira naman mga balita, impormasyon. Kun kita dinhi ha aton, ano, ha syudad hit Borongan, although madalumdom gad, ano, iton aton panahon ha pagkayana, madalumdom kita, baa didto ha Metro Manila, sobra, no? Iton uran, ngani yana nga adlaw, Martes, didto ha Metro Manila, iginmando han Malacañang an suspensyon han face-to-face classes. Waray klase yana, ano, ha ngatanan nga lebel, pampubliko ngan pribado man. Pati na adton trabaho ha mga opisina hiton gobyerno, ha bug-os hini nga Metro Manila ngan 14 nga mga probinsya. So, yana ini nga Martes, ano, Agosto 18, waray pasok yana ha Metro Manila. Kakulop an akon anak ba, nagsugbo han baha. Pati adton CEU, no, adton ira university, binaha, as in. Oh, so, hirot kita, hi kita naman dinhi ha aton, ano, okay, all right, may iton aton panahon. Salita didto an aton mga friendship, kasugbong, ano, naton, ha pagsiguro nga mahimyang iton aton komunidad, an aton mga taga Maydolong Municipal Police Station. Uy, nakabati man ak hadto, may-ada ko nabasahan, ano, kanan Maydolong. Siguro ipakiana liwat naton. Ngan yana daman, ano, 1 hour ago, an mga suspetsado han Taft hit and run, amo in aada na hiton kustodiya, no, hiton kapulisan, dida naman ha bungto han Taft, antes naton tagaron, ano, an aton mga bisita, nadakop na, no, han Taft Municipal Police Station, adton mga suspetsado ha hit and run nga insidente nga nahitabo dida han Sabado, Agosto 15. Para ini hin kadugangan nga imbestigasyon ngan kaangayan nga disposisyon, nagin posible an pagkadakop han mga suspect pinaagi han pagburublig. Giupahi talaga, no, iton nagbuburublig iton community ngan iton Philippine National Police. Waray pag-undang adton mga pulis sa pagpangita han mga suspetsado, bisan limitado adton mga impormasyon nga nakalikay anay mga ini ha mga awtoridad, ano, kay han Sabado pa at ginpadayon han mga personnel han Taft MPS adton house-to-house inquiry, pag-verify hadton CCTV footage, amo iton importansya hiton CCTV. Pangalap hin impormasyon ha iba-iba nga lugar ha Eastern ngan Western Samar. Saludo kita hiton aton kapulisan, nagtrabaho an mga pulis, bisan pa lapos na, ano, hadton ira regular nga duty hours. Upod adton maiha nga pagbiyahe, nagkarukadto pa hira ha mga community nga nagin-usisa adton CCTV footage. Ha katapusan, boluntaryo nga nag-surrender an mga suspect ha Tacloban City Police Office, pinaagi han panalimbasog ni Police Major Shena Layog, Station Commander, no, didto han Police Station 2 ha Tacloban City. Ginkoordinar dayon adton ira husto nga turnover ngadi naman ha Taft MPS para hadton kaangayan nga pagproseso. So, nagpakita liwat hin personal nga pagpaid hi Police Captain Michael Dwayne Batorelano, iton OIC hiton Taft MPS, nga personal nga naghatag hin pinansyal nga bulig tikang ha iya kalugaringon nga bursa. Uy, ngadto ha pamilya, ano, hadton biktima. Ginkalipay niya an ba, gin-awhag niya liwat adton pamilya magpabilin marig-on ngan ipadayon adton kaangayan nga legal nga aksyon para mabaton an insidente uyon ha balaod. Salit importante hino iton CCTV ngan hiton kooperasyon hiton komunidad. Bueno, kabarangay, adi na, no, 17 minutos na nakalabay ha alas 9. Adi mga bisita naton, an aton masigasig, ano, nga personnel han Maydolong Municipal Station, Maydolong MPS. Maupay nga aga, mga sir. Maupay nga aga, ma'am. Good morning, Ate Penny, ano, Ma'am Penny. Hain hi Police Staff Sergeant Bagyo? Ako, ma'am, ako. Oo. From Eastern Samar ka? Yes po, ma'am, yes po. So, Waray-Waray kita. Opo. Oo, nagkakaintindihan. Alright, so adi gihapon hi Police Corporal Daniel Contado Jr. Yes, ma'am. Contado, taga dinhi dama, ano, ha Eastern Samar? Yes, ma'am, taga Balangkayan, ma'am. Asya, Contado. Mayor Contado, syempre. Hi Sir Bagyo, taga? Taga San Julian ako, ma'am. Originally from San Julian, pero currently residing in Maydolong. Nakaasawa na? Single? May-ada na, ma'am, may-ada na. May-ada na. Okay. So, ano po iton aton karuyag ipasabot? Oo, ngada hiton publiko? Ini na, ha parte, ano, hiton amon na section, which is the Municipal Community Affairs and Division na section, hiton na Maydolong Municipal Police Station. By the way, ma'am, on behalf hiton amon na officer in charge hiton na Maydolong MPS, waray iba kundi hi Police Captain Bermudo Ilgulo the Third, an amon OIC. Inin, Maupay nga aga ha aton ngatanan, ha imo, ma'am, pati hiton iyo mga taga-subaybay. Nanmamati, nagkukulaw hiton Facebook Live hiton DYES Borongan, Radyo Pilipinas. Hini nga iyo programa. Aanhi kami yana, ma'am, para maghatag hin usa nga public service announcement. So, ini nga amon na public service announcement in para ini hiya han mga aspiring police officers dinhi ha Region 8. Labi na dinhi Eastern Samar, ngan hiton bungto hiton Maydolong, ano. Para ini han mga aspiring police officers and PNP personnel hiton Eastern Visayas. So, iton amon anunsyo, ma'am, in iton NAPOLCOM, iton National Police Commission, labi na iton Regional Office 8 hiton NAPOLCOM, ini na nag-anunsyo or nag-aanunsyo para han pag-conduct hin PNP entrance examination and PNP promotional examination, which is scheduled on October 18, 2026, ano, ma'am? So, pareho an entrance ngan promotional? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, an aton na entrance examination, ma'am, ano, in open ini hiya ha ngatanan nga mga qualified civilians nga aspiring nga bumulig or maging parte hiton Philippine National Police as patrolmen and patrol women. So, samtang iton PNP promotional examination naman, ma'am, is para ini han mga PNP uniformed personnel nga nagtuturoy or hin career advancement. As well as ini an aton gintatawag nga mga police commissioned officers nga who are aiming to obtain Police Executive Service eligibility or an PESE naton gintatawag. So, para hiton Region 8, ma'am, ano, an examination center or examination centers dinhi ha Region 8 in ha Tacloban ngan ha Calbayog City. So, bag-o ka maka-exam, ano, ma'am, in kinahanglan la anay mag-online registration. So, online registration is required before ka ma-process han imo exam applications. And para hiton mga interesado, ano, i-take note naton nga iton schedule hiton online registration in nagtikang na kakulop. Alas 12 han udto, August 17 up to August 21, which is from Monday to Friday. August, again, otron ko, from August 17 to August 21, 20 Madali ka Friday. Madali la. Yes po, ma'am. Both ini, sir, entrance ngan promotional? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, bangin pumakiana iton mga nanmamati, Ma'am Penny, ano, kun paano man hira makakuan. So, ada kamo ha via online registration han website hiton NAPOLCOM. An website nira is www.napolcom.gov.ph. So, samtang naman, ano, Ma'am Penny, an processing of applications in bubuhaton ha NWSSU ngay-an, Ma'am Penny, ha Northwest Samar State University. Bayog. Ha, from August 24 to August 28. Samtang an usa naman nga processing of application in bubuhaton ha NAPOLCOM Regional Office 8 ha Tacloban City. So, adi hiya ha tabok hiton may Cafe Lucia, Real Street, Sagkahan District, Tacloban City, ngan bubuhaton hiya from August 18 to 20. So, mapakadto talaga hira. After nira mag-online, face to face, no, iton, Yes po, ma'am. pagproseso. Okay? Ano ito qualification, by the way, no? Aw, maupay iton nga pakiana, ma'am, ano. Para ngay-an hini nga PNP entrance examination ngan promotional examination, aadi an mga, kumbaga, mga requirements hini. So, para han mga aplikante nga may-ada confirmed processing schedule na, in kinahanglan may-ada hini nira nga mga dokumento. So, para anay, sir, pag online nira, iko-confirm hira kung pwede hira magproseso na via face to face. Yes, ma'am. Okay, sige. So, para han mga civilian para han PNP entrance examination, ma'am, ano. So, an pinakauna nga document niyo is an notice generated after registering online. So, an ikaduha naman is one recent color passport size photo. Tapos, may-ada dapat niya name tag. An ikatulo, ma'am, in one valid government issued ID with applicant's date of birth. Ngan an ikaupat, ma'am, an photocopy or certified Xerox copy hin una, an iya TOR, ikaduha, an iya diploma, ngan ikatulo, an iya certificate of graduation. An ikalima is one legal size window envelope with a mailing stamp. Tapos an ikaunom, dapat may dara hiya hin kwarta, ma'am. Para han examination fee, which is 400 pesos. Para ini hini hiya, ma'am, an mga requirements han mga civilian para han PNP entrance examination. So, iba la liwat, ma'am, an para han mga entrance examination han mga patrolman ngan patrolwoman nga may-ada temporary status of appointment ngan promotional examinations han NAPOLCOM, han PO fourth class, PO third class, second class, ngan first class. Pira man ira fee? So, para han aton promotional examinations, an para han fourth class is 400 pesos. Ah, depende ngay-an. Para han third class, ma'am, is 450. Para han second class is 500. And para han first class is 600 pesos. While an mga aton mga kausa nga mga temporarily appointed nga mga kapulisan, nga mga patrolman ngan patrolwomen, in 400 pesos an ira examination fee. So, para ha klaro, ano, ma'am, nga kuan nga kadugangan liwat nga impormasyon, pwede naton bisitahon an website han NAPOLCOM ngan han Facebook page han NAPOLCOM. Ah, so aada. Yes, ma'am. Posted po ha ira. Ano it ngaran hit ira FB? NAPOLCOM po, ma'am. Aha. All caps. Kan NAPOLCOM 8 or An NAPOLCOM la, ma'am. Kanan nga tanan. Tapos may-ada liwat an kanan page han, may-ada liwat posted han kanan NAPOLCOM Regional Office 8. Okay. So, anay, sir, no? Antes mag-register hira, syempre, may-ada hit mga qualification. Paano an minimum requirements para han mga aspiring, ano, police officer? Para han tisulod pa la, ano ngada? Dapat graduate ka, ma'am, hin 4-year Bisan ano nga kurso. Yes po, ma'am. So, may-ada ba age, ano, requirement? Yes po, ma'am. An age para han pagsulod naton ha PNP is nagtitikang ha 21 up to 30 years old po, ma'am. So, may-ada pa yana height requirement? May-ada, ma'am. Pero kon may-ada ka waiver, pwede siguro, Kon under height. Oo, kon under height ka. Ah, pwede. So, diri han una nga kinahanglan, pero han una nga dapat 5 sobra. 5. Oo. Lalaki, 5'5". Oo. So, yana, waray. Kay ano may waiver? May-ada, ma'am. May-ada la gihap, kumbaga, height requirement hiton pagsulod ha PNP. So, an waiver para han mga under height. Okay. So, mapasa. Antes ini nga magpa-online reg ka. So, may-ada la anay nim ipapakita an imo TOR, kon graduate ka. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Necessary ba nga kinahanglan eligible? Like, civil service eligible? Diri, ma'am. Kay an Ini eligibility man, yes po, ma'am. It purpose kasi hini para in liwat han mga waray mga eligibility para makasulod ha PNP. For example, an kanan 6506, o di kaya an kanan board han kanan mga teachers, han mga nurses. Ini hiya, kon waray ka pa, for example, ma'am, kon baga criminology student ka, criminology graduate, I mean, tapos waray ka pa papasar han board han criminology. So, pwede niya maging Para makasulod ka, no? Yes po, ma'am. Halimbawa, makapasar. Wala ka upay. So, ito na passing rate ba? Pareho la da hiton civil service nga makuri talaga makapasar. Ano it scope? Ano it aada hiton exam? Pareho ba it kanan civil service? Actually, ma'am, paro-parehas la, no? May-ada kita mga, iton mga pakiana. may-ada kanan general, mga courses, oo. Information, sugad hiton. Tapos, current events, mga current events, ngan parte gihap hit mga, kumbaga, para hit kanan pamulisan, ngan more on didi hit mga doctrines and provisions hiton aton constitution and other prevailing, kumbaga, nga mga balaod with regards to peace and order. Kasi hiya, kon napasar ka daman hin, pwede daman nim hiya eligibility pagsulod ngada hiton government service. Labot la hiton PNP? Diri po, ma'am. Para ini hiya hiton pagsulod Solely talaga para ngada ha iyo. For PNP po, ma'am. Okay, oo. Pero kon bisan kon pasado hiya civil service, kon tisulod hiya PNP, kinahanglan talaga iton? Diri na po, ma'am. Oo. Pwede nim gamiton an imo civil service eligibility. Pwede na diri hin mag-exam? Yes po, ma'am. I see. Oo. Pwede ngay-an, ano, basta civil service, diri na hiton. Okay. So, ha Calbayog la ngan ha Tacloban? Yes po, ma'am. Pipira it quota for Eastern Samar? May-ada ba or kanan region? Ini, ma'am, waray ini hiya, kumbaga, quota-quota kay di man hiya an aton regular nga, oo, kumbaga ha PNP. Ini hiya, examination pa la ini hiya, ma'am, para ka makasulod. So, once pumasar ka hini nga exam nga PNP entrance exam, kumbaga, may-ada ka na, kumbaga, ticket para mag-apply ha PNP para han aton regular quotas ngan attrition quotas. San-o adto, sir? An exam, October? So, an aton online registration schedule, ma'am, is from August 17 to 21. Tapos, an aton naman na processing of applications ha Northwest Samar State University is from August 24 to August 26. While ha NAPOLCOM Regional Office 8 naman po, ma'am, an aton processing of applications is from August 18 to 20, 2026. While the schedule naman po han hini nga NAPOLCOM PNP entrance and promotional examination, scheduled po hiya, ma'am, on October 18, 2026. All right. So, sige. Waiting kita hini, ano, diri na not necessarily nga makanhi la anay ha iyo or madiretso na hira? Diri na po, ma'am. Online po iton pag-apply iton, October, pag-register. San-o at October an 18 exam po. October 18 po, ma'am. Diin it, didto ha region? An exam? An kuan han aton exam, ma'am, is ha Catbalogan ngan ha Tacloban po. Catbalogan. Hain ha Catbalogan, sir? Northwest Samar State University, Catbalogan City. Northwest. Aw, di nga inin Calbayog. Northwest, di ba? Aw, an processing naton, ma'am, is ha NWSSU. While an aton na An exam na? An aton exam centers ha Tacloban ngan ha Calbayog po, ma'am. Oh, waray Catbalogan. Waray po. Pareho gihapon didto ha NWSSU. Yes po, ma'am. So, an Tacloban diin? An aton na place of examination, ma'am, ha Tacloban. Tacloban. Didto ha region hit PNP, diri. An usa ha Calbayog. An usa naman, all right. Ha Tacloban po, ma'am. So, Tacloban. Waray pa definite nga place? To be posted, ma'am, an aton exam centers. Sige po. All right, so waray quota kun pira, basta kun karuyag mag-exam, mag-register. Mag-register anay, online la anay. Online po, ma'am. So, kun may-ada ka na, natagan ka na hin papel, ano nga, ano to nimo siring? Notice generated, ano? Yes, ma'am. Asya na nimo i-present ngadto na han face-to-face, ano nga processing of application. Of application ha Calbayog ngan Tacloban. Tacloban po, ma'am. Oo, August 17 to 21, an online. An aton na online, an aton na processing of application ha NWSSU ha Catbalogan City, August 24 to 28. While ha August 18 to 20 naman ha NAPOLCOM Regional Office 8 ha may Sagkahan po, ma'am. Oo. So, an exam date is on October 18. 18. Oo, sige. So, amo ini an pinakaimportante, ano, para naman makasulod ngada hiton PNP. Pero waray pa hiring yana. Waray pa, ma'am. Waray pa. Pagkayana, ma'am, waray pa. Oo, waray pa hiring. Oo. Ngan, kumusta man, mga sir, iton maydolong? Maydolong kamo? Yes po, ma'am. Maydolong MPS. Kun iton pakiana nimo, Ma'am Penny, ano, iton Passi Orden. Orden, syempre. Kun iton Passi Orden hiton may munisipyo hiton Maydolong, in masisiring namon nga generally peaceful iton Maydolong. Ngan, kumbaga, nagpapasalamat kami liwat han mga tawo han kooperasyon. Labi na nga naglabay pala, ano, an amon patron. Oo. Nagpapasalamat kami han kooperasyon ngan han bulig liwat nga ginhatag ha amon han personnel tikang ha 2nd PMFC ha Buenavista. May augmentation ngada? Yes po, ma'am. Oo. Kumbaga, gintagan gihap kami hin additional personnel para ma-secure an, kumbaga, an pagselebrar han kapatronan han Maydolong. Waray man mga untoward incidents, no? May-ada kami, ma'am, recorded nga RIR, reckless imprudence resulting to damage to properties, pero nagkamay-ada hin amicable settlement. So, may-ada nakaparada nga sarakyan, nabunggo la hiya hin usa nga nagmomotor. Okay. So, an nagmomotor an sinapdok ngada han, ano nga nakaparada? Four wheels po, ma'am. Oh, I see. Oo. So, other than that, okay man. Waray. Other than that, ma'am, waray na ma-recorded nga, kumbaga, insidente ha Maydolong during han celebration han fiesta. Okay. So, gidamay nga salamat, mga sir. Unless may-ada pa kamo kadugangan nga information hi Sir Contado. Yes, ma'am. Good morning. Tapos han aton mga tagapamati han Radyo Pilipinas Borongan. Bali, ako po an Human Rights PNCO han Maydolong MPS. May-ada ko la haliputay nga igdi-discuss about international humanitarian law, 77th commemoration. Since an Pilipinas, ma'am, nakapirma ha Geneva Conventions, ma'am, bali, nagseselebrar naman kita hin yana nga bulan kay han ini yana nga bulan, ma'am. Yana nga August. Yes, ma'am. Particular August 12, an 77th commemoration han IHL, International Humanitarian Law. Bali, igdi-discuss ko la, ma'am, ano ang International Humanitarian Law. Ang IHL o International Humanitarian Law ay mga tuntunin na naglalayong limitahan ang pinsala at epekto ng digmaan. Kilala rin ito bilang batas ng digmaan o laws of armed conflict na nagpoprotekta sa mga taong hindi nakasali sa labanan. Bali, ma'am, ini nga IHL, ma'am, an modern IHL, na nahimo ini matapos an World War II. Kay para maprotektahan an mga sibilyan kay han kahuman han kuan naobserbarahan han mga bansa nga dako an kuan, an damage han mga, han digmaan, ma'am. Kailan ito nagsimula? Nagsimula ang International Humanitarian Law at ang Geneva Conventions noong August 22, 1864 sa pagpapatibay ng unang kasunduan sa Geneva, Switzerland, para sa pangangalaga ng mga sugatang sundalo sa digmaan. Ang makabagong anyo nito ay pinalawig at opisyal na sinang-ayunan noong August 12, 1949, matapos ang ikalawang digmaan pandaigdig. Bali, asya ini, ma'am, an kinuan an Geneva Convention, an 1949 Geneva Conventions, ma'am. Bali, ini, ma'am, an founder hini, an kuan, an didto nagtikang, ma'am, ha Switzerland, nga founded by Henry Dunant, an tagapagkuan daman han Red Cross, ma'am. An founder daman han ICRC, ma'am, International Committee of Red Cross. So, an mga pangunahing layunin ng IHL is protektahan an sibilyan, pagbabawal sa ilang armas nga, kuan, masyado hin ka, kuan, destructive, ma'am, sugad han mga nuclear weapon. Sino ang mga protektado nito? Mga sibilyan o ordinaryong mamamayan, mga sundalong sugatan o sumuko na, o mga bihag o prisoners of war. So, bisan kon kuan ka, ma'am, combatant ka, protektado ka daman kon kuan ka na, kon habaga sugatan ka na, Diri ka, bali, protektado ka hinin mga IHL. Mga doktor, nurse at iba pang manggagawang medikal. At mga tauhan ng Red Cross at iba pang humanitarian organizations. So, kumbaga, sir, kon may-ada mga samok, kinahanglan kukulawan hiton magkaluyo nga partido, Yes, ma'am. Iton ira mga katungod. Yes, ma'am. So, ini in rerespetuhon nira, ini nga international humanitarian law. Diri hira bubombahan, diri hira paglalabtan. Ha pagkayana ba, ini ba in nahiaaplikar? Yes, ma'am. Ha pagkayana, nakukuan kay, pero ito ba nga bansa, diri la gihap in sugad ha Ukraine, ha kuan, di man nira na-observe, ma'am. Di hira narespeto. Yes, ma'am. Ano it implikasyon na mahin, sir, ano, dinhi ha aton yana? Yana hiton, halimbawa, ano, hiton iyo responsibilidad, hiton iyo duties, ano, responsibilities, komo tagapagtaguyod, no, hiton kapayapaan hiton kamurayawan. Bale, ano, ma'am, nga? Ano it implication hini yana? Ini ba in mahugot nga ginpapatuman hiton PNP? Ini na, actually, ma'am, since naging parte na iton, asya ngani nga may-ada na, kumbaga, human rights, kumbaga, personnel or desk officer hiton kada station in ginpapatuman ini hit PNP para respetuhon iton human rights. Kasi liwat iton PNP natuo liwat na every person may-ada kita katungod. May-ada kita human rights. Ngan ini nga aton human rights, indi diri ini hiya basta-basta kay, kumbaga, inherent ini hiya. Inherent dignity. So, meaning, bisan waray mga balaod nga nagproprotekta ha aton or waray pa dida mga provisions hin mga international laws, pag-ankan ha aton, may-ada na kita human rights. So, ini nga international humanitarian law, ngan may-ada liwat kita gintatawag nga Universal Declaration of Human Rights. Kumbaga, nagpapatibay la ini hiya hiton mga katungod hit ngatanan nga mga tawo. So, it ginbubuhat naman hit gobyerno, ma'am, is mag-craft hin mga balaod. For example, ito naton na constitution, which is the 1987 Constitution, and iton provisions hit aton constitution is ginre-recognize niya ini nga mga human rights. So again, ma'am, human rights inherent ini ha aton. Ngan dapat ini naton hiya respetuhon. Kay kada tagsa-tagsa nga tawo, may-ada hini naton. Very well said, sir. Ano? So, kun bisan ano iton aton ginbubuhat, aada hiton aton kapulisan, army, pirmi ini aada. Ano, iton pagrespeto. Yes, ma'am. Inin, ay, kami naman, ma'am, nga kapulisan, gino-observe ini namon nga human rights, pagkayana, ano, ma'am, by, kumbaga, paghahatag hin due process. Correct. Bisan hiton mga tawo nga nakapagbuhat na hin mga, for example, mga krimen. Yes, ma'am. Ini nga aton nga mga suspects, nga mga gintatawag. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kay entitled man hira hiton due process. Kay ano, kay usa ini hiya nira nga human rights. Salit, diri ta daman abusuhon, ano, nga human rights, kay kada katungod, may-ada naton kada tagsa nga responsibilidad. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Di ba? Oo. So, diri man, ay, kay katungod ko it nga umukoy, pero katungod naman nim nga diri ka makasamok dida hiton imo inuukyan nga lugar. Yes, ma'am. Re-reiterate la naman, no? While kita nga mga tawo, tagsa-tagsa kita, may-ada human rights, pero it doesn't mean nga makakabulahaw na kita hiton iba nga tawo. Kay may-ada ngani hiton na, kumbaga, phrase nga nasiring nga, iton imo katungod nagtatapos kun diin nagtitikang it katungod hit iba nga tawo. So, ayaw daman tumaki iton katungod niya nga umukoy hin mamingaw, di ba? Masiring, ay, katungod ko magkinanta didi ha balay. O, how about kun nakakairita ka na didto hiton imo anyaw? Lampas alas 10 na. Lampas. So, may-ada man kita mga balaod. So, sugad hit kaupay, no? Iton international humanitarian law, in nagpapabilin, kumbaga, pundasyon ini naton, ano, ngan, although may-ada kita siring pa man in an nag-craft ha 1987 Constitution, pero ini in nagigin sariganan ta. So, saludo kita hit aton kapulisan. Imagine, bisan kun adton suspect, di ba, an didi ha Taft. Yes, ma'am. So, igpapailarom gihapon hin due process. Kay katungod niya, ma'am. Yes. So, any other info, mga sir? May-ada ka pa, partner? Oo. Waray na, sir. Ha pagkayana, ma'am, ay inin waray man na, kumbaga, namon na iba nga maihahatag nga impormasyon ha aton. Inin magpapasalamat na la kay ma'am hiton niyo. Labi na ha imo, ma'am, Ma'am Penelope Pumeda, paghatag ha amon hin oras dinhi ha Radyo Pilipinas, DYES Borongan. Paghatag ha amon hin oras nga, kumbaga, makapag-conduct kami hin information dissemination, labi na hini nga tiarabot yana nga NAPOLCOM promotional and entrance examination. Wow. So, giimportante ini, ano, atensyon iton aton nga mga kabarangay nga namamati. So, ikalendaryo, no? Markahi adton iyo mga kalendaryo, hadto na-mention nira sir, no, nga mga petsa. Pa, san-o kamo magpaparehistro, online na kasi. Diri pwede an face to face, ano, hiton pagpasa, pag-register, online talaga. An registration, ma'am, is online. Online, online. Tapos an processing is makadto ka. An pagproseso, makadto na kamo. Yes po. Sugad man naman iton exam na. Oo. Thank you, Sir Contado. Thank you, ma'am. Sa lahat ng Ano yun, mga kaulitaw-an pa ba? Bangin may na mga asawa. Oy, may na mga asawa. May da na, ma'am. Oo, may da na nga mga anak, ano? May da na, ma'am. May da na mga anak. So, from Balangkayan, From San Julian. San Julian. Pero didto kamo assigned. Yes, ma'am. Kay ano nga hikamo it nagpo-promote, taga didto man kamo ha Maydolong MPS? Hini nga entrance exam. And we were tasked by the higher headquarters and mga police stations to conduct information dissemination with regards to hini nga aton na examen, ma'am, han kanan NAPOLCOM. So, asya nga, kumbaga, nagpapasalamat ako kan Ma'am Daisy, ano nga, kumbaga, gintagan ako niya diretso hin affirmative response nga han pag-ask ko hiya kulop kon pwede. Kasi didi kamo ha ASPPO. So, may da ngay-an niyo kada MPS, oo, may da niyo promotional, ano, ginpapahibaro. Opo, ma'am. Okay, so with that note, thank you. Damo nga salamat, ano, ngada kan Police Staff Sergeant Yes po, ma'am. Arsenio Baguio Jr. ngan Police Corporal Daniel Contado Jr. Damo nga salamat, mga sir, ha. Balik-balik la kamo. Kon may da kamo mga iba pa nga mga impormasyon para hiton aton publiko. Thank you. Damo nga salamat han iyo pagbisita ha Radyo Pilipinas. Alright, so amo adto, no, hira Sir Arsenio ngan Sir Daniel Contado Jr. Ira naman pangimbitar, ano, ha mga Estehanon ha pagbubuhaton nga NAPOLCOM PNP exam, adton entrance exam, ngan sugad man adton promotional. Pag nasiring promotional, adton mga aada na ini, ano, sakob na hira hiton institusyon, hiton PNP, samtang adton mga tisulod pa la, ano, giimportantehi nga makapasar kamo. August 17 to August 21, adton online registration. Thank you, mga sir. Online, sulod kamo hiton website, www.napolcom.gov.ph. Samtang adton na processing naman, mapakadto kamo ha Northwest Samar State University. Calbayog or Catbalogan? Calbayog, August 24 to 28 adton pagproseso. Samtang adton NAPOLCOM exam, October 18 na. An place of examination ha NWSSU ngan sugad man Tacloban. Alright, so nagdara ha oras nga 47 minutos na nakalabay ha alas 9. Alayon pakitawag kan Ate Sok, may da didi mga forwarded photos. Uy, may da yana gindudumara. Ano ba ini nga aktibidad, ano? An gin-send nga mga pictures ni Ate Sokoy. Emergency response ba ini? Kanan Borongan City DRRMO, barangay, amo daw. Barangay Rescue Jamboree 2026. Nagtikang ini han August 11 and to 15, ngan August 16 to 20. Borongan City Multipurpose Hall, motor pool ha Barangay Campisao. Pero didi hiton mga pictures ni Ate Sok, may-ada didto hin, diin kaya ini nga, ano, boulevard ba in? Or didto it somewhere, may-ada man didi kuan, may-ada didi tulay, oo. So, kalawan naton kon diin in hiya, no, an venue. Hini naman nga aktibidad han City DRRM First Barangay Rescue Jamboree 2026, Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nagpapatuman yana, ano, nagdudumara han pinakasyahan, pinakauna nga Barangay Rescue Jamboree 2026. May-ada pa kita oras, ano, kon available na hi Ate Sok, pwede naton isulod, ano, nga iya naman balita. 49 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 9. Padayon kamo nakatutok ha aton taramdan, Sumat Estehanon, adi na ha linya ha telepono hi Ate Sok. Ate Sok, good morning. Ate Sok, oy. Yes, how come? Ayan. Oo, 5 by 5, Ate Sok, go ahead. Oh, sige. Kay kuan it aton didi resource person, nagmo-multitasking. Busy-busyhan. Paro-paro kay bahit nag-uur-udsingay kay kuan, damo it iya inaatakar nga buruhaton, alams na. Basta di ka ngani ha CDRRMO, damo it im gindadadrungan nga buruhaton, nga naswerte kita na bisan kon busy-busyhan, tanan in hira yana nakarasikas. Kay may-ada hira gin, an aton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, Pen, nagdudumara for the first time hadton Barangay Rescue Jamboree. Para ini hadton aton mga kabaranggayan han syudad han Borongan, partikular han mga kaapi han BERTs, Barangay Emergency Response Team. Tapos kay damo-damo man it barangay, 61, so duha in hira ka batch. Yana it nga mga picture, kasamang Pen, nga kinita, courtesy it hadton kinikita hiton nag-view hit live streaming hit ira radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan, gratis it an aton mga kasugbong didi naman ha CDRRMO, nagpapakiana ka kon diin it nga mga venue, kasamang Pen. Sige. Para kita hit tagan hin kasayuran, basta it ak aram, it ira hin main camp, dinhi hira ha Arayupan, aw ha multipurpose gym. Tapos it mga venue hit ira training, may ha Cabong, may ha Siha, adi hi Kuya Elmer na it mag-iistorya. It ngay-an nga kinikita nga may tulay, Ate Sok. Didi hit tulay, asya na it nga diri mag-iihay gagamitan nga tulay ha Barangay Siha. Sige, istoryahan kita ni Kuya Elmer, may kasumpay hini nga, thank you ngay-an, Sir Jake. Ito naton hi Sir Jake, asya iton training section chief. Ta kay busy-busyhan man daman, so igintuo na kan Kuya Elmer. Hi Kuya Elmer Cinco naman, hiya naman it head it operation and warning section head it CDRRMO. Sige, istoryahan kita niya kon kay ano nga nagdudumara in Uy, nautod hi Ate Sok, oy. Anay, ha. Balikan naton, ano, hi Ate Sok, maupay pa daman, ano, kay pagtaga-rescue. Kinahanglan ever ready iton aton mga opisyal han barangay ha anuman nga kalamidad, rimalaso, in equipped, ekwipo ba, ano, bastante ba, ano, iton ira kahibaro may pagisumpay hiton pagtagad, ano, hiton, ayan. Hala, Ate Sok, go ahead. Iraya. Sige, adi, di ta aton paglanganon. Sir Elmer, at long last, maiha na kasiin nga plano an lokal nga pamunuan, ini nga sugad nga mahinungdanon nga aktibidad ngan yana natuman, ngan ano gud hini ginpapahiyanguran na, Sir Elmer? Si Ate Pen Etia. Good morning, Sir Elmer. Good morning po, Ma'am Pen. Sugad man ninyo suki mamarati ha DYS, ano. Good morning, sir. Yes, ma'am. Good morning po, Ma'am Pen. Good morning po. Okay, go ahead, Ate Sok. Okay, nya, bali po, sa po nya katuyan, LGU Borongan, pinaagi it opisina it CDRRMO nga adton mga barangay ma-capacitate on how to respond emergencies and disaster, no? Kay kun habaga hira man gud iton batid iton ira kamutangan, kada it ira sitwasyon. Ngan usa niya mga, sa pangakatuyonan, mga, kun diin may mga emergency, nga diretso kunta ma-aksyonan, matatagan kunta hin bulig, kun ano man iton kinahanglan. Kay it am observation, di man gud makakayanon, ano, 61 barangays nga i-CDRRMO la iton ma-responde. Anyway, by the way ngay-an, BFP kabulig dapit na mga kabakyang pagre-respond it mga emergencies. So, mas mamaupay kun iton at kabarangayan in makakapacitate. Nga kun diin, diretso matatagan aksyon kun may nangingilan it ira mga barangay, it ira lokal mismo. May kami nga, anyway, bisan sa ano, okay man la kami. Mabulig nga ira, kun ano ira mga kinahanglan nga ayuda, nga pagkapacitate ha ira, ano, mga barangay. So, yana an tikangan in, may-ada ta duha nga batches. Supposed to be, an batch 1 is 31 barangays, but sadly, is mga 12 barangays only nag-attend. Then yana second batch, 30 barangays, ano? But an nag-attend there is only 13 barangays. So, it's 13 barangays, we have 20 participants. And first batch is 21. So, yana nagpapadayon iton second batch iton ira mga disciplines nga kun hali nila ito ira ha Kabong Beach, para nira WASAR. Water search and rescue. Nga kun diin gintutudlo ha ira iton mga techniques kung papaano magresponde kung may-ada halimbawa nalulumos, papaano ta mapoproteksyonan hiya ngan siyempre it aton daman safety as a responder, as a rescuer. Pen, may-ada nag-take off didi ha team. Di pa kadto naman diha. Yes, adto, Ate Sok, adto tira siya an taga-DRR nga team para han ira MUSAR. Ano it MUSAR? Mountain Search and Rescue. Ay, kaupay. Iba-iba it venue han it training. Iba-iba. An WASAR is Kabong, MUSAR is Siha, anay Angle, didto man Siha. An naman Swift Water Search and Rescue is ha Barangay San Mateo, dida ha Minaili. An Haranhin Dam, kay medyo maupay dan iya. Medyo masulog an kuan, salog, problema la kay hababaw, kapag kaya na. Sir, mga taga-DRR, ito nagdudumara hin training. Yes, opo. Ubos, an mga na-trained na nga taga-DRR kami po. Ate Sok. Malo po iton marupgupan, mga responder, no? Diyan, mga, an konti makapacitate hira. Iton mga picture, parang mga scenario hin pag-rescue, sir. Yes, actually, kagab-i la nagkamay-ada kami an ana scenario, kun diin gin-test naman nira mga nahibaroan na, nagkamay-ada kami hin simulation exercise hin napulo nga artist, nag-act as a victim. So, ginrespondihan it nira kagab-i. Kun diin, kinita na mga na-absorb na nira, ano, an ginpapasa ha ira nga mga skills and knowledge on how to respond emergencies. So, para kagab-i, successful adto nga am ginbuhat nga simulation exercise. Tapos, sir, nakita kita didi ha gym, may-ada didi mga bagahe. Libre niya, sir? Yes po. Sira for the entire 5 days. And Oh, para di mag-inuli-uli. Naman is 14 days. So, parang nga usual. Yes po, Ate Sok. Parang usual nga responde kita nga sinusa nga kuan, nga maghihimo ta hin camp. Kun habaga, igingguwas ta hin hira. Da, sa bagay, may-ada nira electric fan, ano, may-ada ceiling fan dida. Ngan kun ano la nira madara, ay daan sa nira kakaturugan, karton, may iba may tent. So, asa po ira diya kinakaturugan ha pagkayana. Pen, may kakadugangan nga nagsisiha kan Sir Elmer. Go ahead. Sir Elmer, hin-o partikular nga mga barangay official or mga individual iton natambong yana? May-ada mag-rely no, Ma'am Pin, ano, may-ada barangay official, may SK, may mga volunteers nga na-participar. Depende po han ginpapadara han mga, han barangay. Waray hini ira registration, waray bayad, sir? Waray po, Ma'am Pin, libre po, shoulder po han LGU Borongan. Ala, kaupay, oo. So, oo. Pwede pa ba? Halimbawa kasi nasiring ka an batch 1 nga dapat kunta, pira adto, sobra 30 nga barangays? 31 barangays. Tapos 12 la. Ano it, pwede pa it hira, kuan, pwede pa it hira mag-request? Depende po sa opisina kung ano magiging desisyon, ano, Ma'am Pin, kay Sayang, wara hira paka-attend. Yes, sayang talaga. Libre. Tapos, ngatanan na it free an food or kanan barangay na? Yes, Ate Pin? An ira kay live-in man, ano? An ira food, gin-shoulder hadton city? City po, yes po, opo. Wow. City. Full board meal. Snack, breakfast, snack, lunch, snack, dinner. Oo, sayang nga waray hira maka-attend, ano, giimportantihi. Labi na ini nga mga barangay, Sir Elmer, ano, halimbawa, coastal barangays, tapos didto daman hit bukid. Kasi madepende an ira training, siguro, ano, sir, kun diin hira nga barangay, ano adton ira dapat mahibaroan. Asya ba? Oo, Ma'am Pin, opo. Actually, ngatanan man nga disciplines na-apply kun taga-coastal ka, may ta WASAR. Kun taga-kuan ka ha upstream, may ta mountain. Mountain search and rescue. Then ha flooding, may ta swift water search and rescue. Kun habaga ngatanan nga kuan nga kinahanglanon ta dinhi kung marerespondihan is nakakuan ta na, nahihatag ta hira mga skills or knowledge. So, para diri nga may angle, may ta angle, oo. Oo, para kun halimbawa may-ada rimalaso, simbakulan o may kalamidad, diri nga hikamo na la an taga-DRR an maresponde. Yes po. Hira mismo an taga-barangay. Yes. Mismo barangay, mahibabaro na pag-manage or pag-responde hiton emergency and disaster kun may-ada maabot. Wow. Thank you, Sir Elmer. Congratulations ini nga inisyatiba, no, hiton CDRR. Kay syahan pa man la, karuyag sidngon may-ada pa hin second. Yes po. Yes po, Ate Pin. Actually, plano pa lang next year para masundan ngahaw. Sige, thank you, Sir Elmer, Ate Sok. Yes po. Oh, thank you very much, Ma'am Pin and Ate Sok. Anay, mapalasunda la kita hin pakiana kan Sir Elmer. Sir Elmer, kay 61 man kita nga mga barangay, 12 la nga barangay han first batch, 13 han second batch, but sidngon may 36 nga barangay an waray magpadara hin ira representante ngada hini nga rescue jamboree. Ano kaya, sir, hira iton priority, iton magiging kinatuig na in nga iyo aktibidad, sir? Yes po, Ate Sok, plano po, sidari mo nga magkinatuig na in, ano, kada tuig may nanabo para magdamo iton ma-capacitate sa barangay. Hit sunod nga, kuan, parang pareho la gihap, pwede umatender hira ngahaw, pero mas maupay kun an iba na. So, plano talaga namin yan, an plano hin is may dapat tagtulo kada barangay nga ma-attender. So, may-ada iba tagtulo, may-ada iba duha la. So, may-ada man iba, tag-usa la an papadara. Depende la po han barangay. I know daman hiton barangay, kinukuran hira hiton, naintindihan namon, ano, kay makuri man gud man pagturoy hiton mga tungod hini nga ma-attender hin sugad nga volunteer gud, ano? Kay more on physical hiya. Physical and, siring pa, dapat physically and mentally fit it ma-attender nga training, ano? Siyempre, as a responder, as a rescuer, dapat physically fit and mentally fit. May age limit, sir? Actually, may nam age limit is 40 below. So, 18 to 40 an iya age kay, kumbaga, nakukuha ng mga medyo mga fit pa, mga fit, ano? Then, dapat an iya willingness na kada. Kay, importante, interesado hibaro. So, asya it ngay-an kami para mag-angbit han mga knowledge and skills. Mahipasa na ha ira ngan hira man makahibaro hiton how to manage it iya mga community. Tapos, Ben, ato na la liwat igpapakiana kan Sir Elmer, aton safety ba liwat hadton mga nagpapailarom hini nga training in ginko-consider talaga, sir? Yes po, Ate Sok, Ate Pin, yes po. Iton safety is our first priority iton aton mga attendees, ano. So, siya po, it nga, Kinahanglan gud mga safety hira, iton tanan nga ginbubuhat na activity. Yes, so, although siha, diri ta aton ginhihimo nga tulay, ano? So, asya po it nga kinahanglan it safety priority la gihap namon. Sige, Pen, di na naton in paghinay Sir Elmer kay kanina pa pagkikinuriri ita iya telepono. Ito naton parting shot. May pa hini kadugangan naton nga pagkairistorya kay kasamang Pen. Hiton Huwebes, asya na an pagpaso han second batch. Makarawat hira han ira certification, han completion, hini nga ira pa, kahulagpos nira hini nga training. Tapos magkakamay-ada la anay siring didi ni Ma'am nga Yadaw hin simulation. Parting shot, sir, makadugangan nga pahinumdom. So, actually, may pa hini ira final exercise nga pagbubuhaton. Siguro di ko la ikukuan iton adlaw bangin may makapagsumat ha ira. Basta may pa nira maging senaryo ako. Closing scenario nira, ira, Surprise. Ira training. Ay, damo nga thank you, Sir Elmer. Balita, usa ini hiton mga pitad nga gindudumara hit lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, kay tuo pa ni Engineer Jaime Voces, didto han opening program han syahan nga batch, ini naman nga Barangay Rescue Jamboree in hira gud hin kasamang Pen iton magigin kabakyang hiton lokal nga pamunuan han syudad hiton pagtinguha nga iton syudad in mas magin talwas, mas magin preparado ngan disaster resilient iton syudad han Borongan. Ngan damo nga thank you, Sir Elmer, ngan ngada liwat kan Sir Jake. Thanks much, Sir Jake. Ano, hi Sir Jake iton aton head hiton kanan admin and training section. Didi na ma-head ha CDRRMO. And thank you ngada naman kanda Lorita, kan Nabian, han iba pa nga staff han CDRRMO han pag-share hadton nga mga picture. Magkalain-lain na nga binyuhan hadton ira gindumara nga mga DRRM disciplines. Tikang didi ha CDRRMO building, didi ha ira Operation Center ha Government Complex. Ate Sok, back to you, kasamang Pen, and salamat. Alright, so gidamay nga salamat, Ate Sok, direkta, no, nagbabalita tikang naman ha multi-purpose hall, ha motor pool. Wow, congratulations iton aton City Disaster Risk Reduction and Management Office. Thank you, Sir Elmer Amlon, BDRRMO Operations Section Head. So, yana pala, nakakasiring na kita, no, nga malampuson ini nga first Barangay Rescue Jamboree 2026. Pag-capacitate, no, hiton aton mga barangay officials para may-ada diretso, siring pa ni Sir Elmer, immediate, ano, nga response. Diri na nga magtitinawag pa hiton taga-CDRRM kon capacitated naman iton pira nga mga gintudlok, ano, han barangay, hira na diretso iton maresponde. Ugaring la kay guti an, ano, nagtambong. Batch 1, 12 barangays out of 30 plus nga gin-invite. Sugad man an second batch, 13 barangays. Mahibabaro hiton basic life support, water search and rescue, ngan mountain search and rescue. An report ni Ate Sok, oy, nagdara ta oras sa 7 minutos na, kabarangay. Nagkalabay ha alas 10. Nagpanunubra na kita. Damo nga salamat, Ate Erlinda Rivera, watching from Pasay City. Salamat po from Ateneo. God bless Radio Pilipinas sa Borongan. Sugad man hi Master Pitik Vlogs Dolores. Damo nga salamat han iyo pakiisa ha aton ngan iba pa nga namamati, ano, ha ira tagsa nga panimalay. Alright, so sige ta la anay. Thank you. Damo nga salamat. Ang ngaran ni Ate Ruth Rivera Bunda, Chief Tech Joey ha transmitter. Siyempre, an aton mga kabakyang didi ha Master Control, Engineer RV, ngan Coach Eufem, thank you han aton mga bisita from Maydolong MPS, ngan sugad man, thank you, Ate Sok, han balita tikang ha City Hall. Ini hi Ate Pen Pumida, ngan siyempre nangingimbitar kami na dama ha, para buwas, dinhi la ha aton taramdan, Sumat Estehanon, utro maupay nga aga ngan God bless po ha aton ngatanan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Malapit na sa pakanulugan ng EDSA at Quezon Avenue. Kita nyo naman, hindi lang yun. Diyan sa Espanya, nako, at iba pa.